Eksodo nuebe, E plaga riba bestia di kria. E ora ei señor a bisa Moises, Bai serka Fárao i bis'é, Asina señor, e Dios di e hebreonan, ta bisa, Laga mi pueblo bai pa nan sirbi mi. Pasobra si bo ninga di laga nan bai i sigui tene nan, mira, e man di señor lo bin ku un plaga mashá pisá riba bo bestianan di kria ku ta den kunuku, riba e kabainan, riba e burikunan, riba e kamelnan, riba e bakanan i riba e bestianan chikitu. Ma señor lo hasi distinshon entre e bestianan di kria di Israel i e bestianan di kria di Egipto, asina ku nada di loke ta pertenesé na e yunan di Israel lo no muri. I señor a pone un tempu fiho, bisando, Mañan señor lo hasi e kos aki den e tera. Asina ku su manisé, señor a hasi e kos aki, i tur e bestianan di kria di Egipto a muri, ma di e bestianan di kria di e yunan di Israel ni un no a muri. I Fárao a manda investigá, i mira, ni sikiera un di e bestianan di kria di Israel no a muri. Ma Fárao su kurason a keda duru i e no a laga e pueblo bai. E plaga di blufein. E ora ei señor a bisa Moises i Aaron, Kohe pa boso mes mannan yen di chemené for di un fòrnu di klei, i laga Moises tira esaki den laira den bista di Fárao, i esaki lo bira stòf fini den henter tera di Egipto, i lo bira blufein ku ta habi na herida riba hende i bestia den henter tera di Egipto. P'esei, nan a kohe chemené for di un fòrnu di klei i a bai para dilanti di Fárao. I Moises a tira esaki den laira, i el a bira blufein ku ta habi na herida riba hende i bestia. I e magonan no por a para dilanti di Moises pa motibu di e blufeinnan, pasobra tantu e magonan komo tur e egipsionan tabata tur na blufein. Anto señor a hasi Fárao su kurason duru, i Fárao no a skucha nan, meskos ku señor a bisa Moises. E plaga di hagel. E ora ei señor a bisa Moises, Lanta meinta trempan i bai para dilanti di Fárao i bis'é, Asina señor, e Dios di e hebreonan ta bisa, Laga mi pueblo bai pa nan sirbi mi, pasobra e bia aki lo mi manda tur mi plaganan riba bo, riba bo sirbidónan i riba bo pueblo, pa bo sa ku no tin ni un manera ami den henter tera. Asina awor, lo mi saka mi man pa dal abo i bo pueblo ku un plaga, i lo bo wòrdu kòrtá kitá for di tera. Ma di bèrdat, pa e motibu aki mi a pèrmití bo keda na bida, pa mustra bo mi poder i pa proklamá mi nòmber den henter mundu. Ma ainda bo ta halsa bo mes kontra mi pueblo dor di no laga nan bai. Mira, mañan, na e ora aki, lo mi hasi hagel yobe mashá pisá, manera no a wòrdu mirá na Egipto for di dia ku el a wòrdu fundá te awor. Awor, duna òrdu pa buska bo bestianan di kria i trese nan, i tur loke bo tin den kunuku, Pone nan den siguridat. Tur hende i bestia ku wòrdu hañá den kunuku i ku no a wòrdu hibá kas lo muri ora hagel kai riba nan. Esun entre Fárao su sirbidónan ku tabata teme e palabra di señor a manda su sirbidónan pura hiba su bestianan di kriá paden. Ma esun ku no a hasi kaso di e palabra di señor a laga su sirbidónan i su bestianan di kria keda den kunuku. Awor señor a bisa Moises, Ekstendé bo man na shelu pa hagel kai riba henter tera di Egipto, riba hende, riba bestia i riba tur mata di kunuku den henter tera di Egipto. Anto Moises a ekstendé su bara na shelu i señor a manda strena i hagel, i kandela tabata basha bin riba tera, i señor a hasi hagel yobe riba tera di Egipto. Asina tabatin hagel i kandela mesklá ku hagel, mashá pisá mes, manera no tabatin nunka na henter tera di Egipto For di dia ku esaki a bira un nashon, i e hagel a bati tur loke tabata tin den kunuku na henter tera di Egipto, tantu hende komo bestia. Tambe e hagel a bati tur mata di kunuku i a kibra tur palu di kunuku na pida pida. Solamente na tera di Gosen, kaminda e yunan di Israel tabata ta, no tabata tin hagel. E ora ei Fárao a manda yama Moises i Aron i a bisa nan, E bia aki mi a peka, Señor ta esun hustu, i ami ku mi pueblo ta esnan malbado. Hasi súplika na Señor, pasobra nos a haña basta di Señor su strena i hagel kaba, i lo mi laga boso bai, i boso lo no keda mas. I Moises a bis'é, Asina mi sali for di stat, lo mi ekstendé mi mannan na Señor, e strena lo stòp i lo no tin hagel mas, pa bo sa ku tera ta di Señor. Ma pa loke ta bo i bo sirbidónan, mi sa ku ainda boso no ta teme Señor Dios. Awor e lino i e puspas a wòrdu ruiná, pasobra e puspas tabata na tapushi i e lino tabata na flor. Ma e trigu i e senteno no a wòrdu ruiná, pasobra nan ta hecha lat. I Moises a sali for di stat bai laga Fárao i a ekstendé su mannan na Señor, i e strena i e hagel a stòp i awaseru no a basha mas riba tera. Ma ora Fárao a mira ku e áwaseru, e hagel i e streanan a stòp, el a bolbe peka i a hasi su kurason duru, e ku su sirbidónan. I Fárao su kurason a keda duru i no a laga e yunan di Israel bai, meskos ku señor a papia pa medio di Moises.